Kalkalava mai lau Samoa Entertainment TV. Mai pia. Ai tatu tumu ole ne yaso usi mai fafonga. Ua whaatonu ina i nei ele kāpeneta le komesina o mtanga luenga o leo leo mwhalpuipui au apa au longo i Tino Filipo. Ia whaia vave se suenga i le va alea na malanga mai Amerika Samoa le vai asa taluai. Ma tuta whaasoli tu la fono i sale longa i savai. Talue le tasi sa mtanga luenga le malo. Olo o afia i le amata upu. Ia ole talia nei le li pote mai lo fisa leo leo. E awa o mai umai e tu ai ngā whaamtaranga ese ona i te lentanga luenga e whea ngai mali isu lea. Sauno fo ile fionga le palemia fia me Naomi Mataafa. E iai fo i whaamatalanga whaapea na oso atu i muli whanua piki ai leisi uta whaato awa tua i sale longa. Ai ua vevesi i Samoa o le tau mawhai e fsosoani i ai i se permita ma isi vaenga e tanga i le vaa. Ai o le alau mea sa ta taua o na tau fia le vaa male au vaa talu ele ai se whaatananga whaaltu la fono e ulu fale ai. Ai ia te au ai i la uba inga wha minista whaaltu la fono. E so se vaa e ulu fale mai tu tonu o tatou o ngasami. E le iai ino lato pepa. O le memo mua whai loka ra vaa to e loka male au vaa. Ai o le memo ni ai te le lape o tatou. O le utau nuku mai le vaa. O le awero loka ma au vevesi solo tangata su mai pepa. O le mea ua whai ua Peta ai o le tanga i whaaltu la fono le fionga le palemia fia me Naomi Mataafa o le whaale tonu lea sa le tatau lava o na tusa o toa le vaa ma le au vaa. Ai pe o tātou lea ua tau solo mua tātou i le sa ili mai o pepa. A o le mea a saudo le vaa i le sana pepa. Pauan ngā rua ngai whai e tātou tangata i le tātou tuau. Unlawful entry, lokaro. Muli ane, whainis whamsa. Ia, ai o le mea ngā lepe wāre mai e lape a tātou. A le mea ua vivesi ai i tala ia e au mai e se i whamautu i le mai. Nā ala na vivesi. O le au whai ngā ruenga a le wafu i whefo i salelo. I le tete i o lātou ua tuta atu le vaa o atu ta avale ave uta ma me whapena. Ele i alo fo ile ta i o le malo i se ata o le la au. Aina ia tau tino lama i tu stala le whaata mala o mtanga luenga le malo. O fito i tonu ma le whaale tonu. Ia, ele o se mele le. A tonu fo i ele e atani ai. Le whaati noa le lei o tiute mga luenga a tātou. Olo atangia fo i le tali mai, a le taitai o le malo na ua fasilingia e tu stala i se la sanga i whaasala i le vaa, pe a umaane le suenga o lo whaia nei le mtanga luenga o leo leo. Sa anua le fionga le palemia o le talane i le ofisa o le loia sili, o ngā yoinga wa umona whaatino mo le iai o le vaa i Samoa nei, e ui ina whaatoa whaatino mulmuliane ina ua maua, ai ua taua tuai, le talia ina o le vaa e Samoa. Wa ilo wata ofisa tauna loka le vaa. Ai o le whautuanga le ofisa o le loia sili. Ua whaingata e tautua upenga le whaasala ma le loka ona ua iai ngā ioinga mua ia na whai e tātou e atani ai ua tātou talia le o mea le vaa i tutonu. Ua tali ai nei se taunu unga po se li poti mai leo i le lato suenga u whaatonu nei e whaia i le amta upu. Talu timunga mamafa o le asona nafi. Na afua ai solo ngā palapala mai ta whamaunga i le awala i le mafa. I le tusa o le tau le tolu i le afiafi. Ma moli mawina ai ngā alue ngā fsosoani ma sani a company whai awala. O ngā wha mga alue ngā wha le leia mai le nā taimi. Ma wha mai a e le se fulu i tu la mulmuliane. Se vaenga o le lipoti ma le sunga i rai la sanga. E to sa o le sifuru 5 minute te ai le tūla e ta silva vea o le tai au nei. Ai whatu a wha mai angalwe ngal pule ngofi lawa inga le lau ele. Le mafa lea na solo i ampuntia i le awala i le ason nafi. Matau mawhai e le ofa ingalwe nga male pule ngai wha mamama ki lia ese maampalapala ina i amwhai. O na whewa i le mamalo le atunu olo o nofo impapa au i le laitu o le motu. Mana la pata ia mua mai lava le mtanga luenga o whilawa inga lau ele le atunu ua le mawhai ona toi sopo ia lea vaenga le awala. Whaato a whaatino ai lea o ala tōnga luenga.
Pe tai o leo whaasilasila whalawa I tele mai le tūlau o le pūlenga o whilawa inga lau ele po le LTA. Ua mai ana toi whaaleia makilia esele solo sa punitia ai le awala. Ma ua sanga le mūnei mō whio inga le mamalo le atunu. Ai o fōlinga le tautala mai le awhiawhia nafi sa iei whautuanga mō timunga. Pua o ai mama se awala ino whuanga mawalunga. Ma ono lolo vai ai ta whaala. Ua whaftai le mta ngalwenga o leo le tunu u le fsoso ni atu le lato ngalwenga sa ili. Ina ua toe mawai I le tamaya laki vui Samoa ta. Fitus fultau sanga o vaitoloa. O le tamalea na talo sanga ina le fsoso ni le sa ili ngatalu mailea solua fitu o aperila. Mai ua toe whaatasi ai nei malona a inga le vaiaso nei. Sa unua whaftai le fiongal komsina o le mta ngalwenga sunga awa pa aulongo I tino Filipo. E alo I aile sao tangata lautele. Ile ngaluenga whaiwhaatasi, male mta ngaluenga, o tātou tangata, mō se Samoa sao ngalemu. O le fionga ili am malu le malo tuto atasi o Samoa, le fionga am tuil malele I whano wa ale toa so alau vi Leilua, ma le masiofo wha mausili le inafo. O whai masuyo Samoa le sauninga wha apito le wha tautonga o le tupo Peritania tele, sa le sale tolu, ma le masiofo Queenie Camilla I Peritania. Ile asono melua o lua tolu Westminster Abbey. O le asavalu le masino se tema o le tausanga watuana I lua o lua lena angava ai le Pirenisa il nofuali ina ua tuua le malo e lona tina Queenie Elisabeta. Sauno le taita el tato malo, le fionga le pale mia fia mena o mimata afa o le aumalanga e taita ila na fionga I le au le malo. E au fiai ma komesina Samoa le fionga Francella Strickland ma fatuma nava Dr. Paolu Telu. O le ao le malo Samoa sa no fo I whaapitua I whai masui o tamotu laiti o ave ai masui o malo le taupulenga mo le sauninga o le whau unga o le tupu. Mai ua ave ai fo I tupu sa le sale tolu. Ma whaulu o malo le taupulenga o lana fontanga mua fo I lea o le awhai mai I Samoa le tausanga fau. Ua whai uwa ia soile tu malo le whanga ma whale ase lai le lato sao I le onus fultausanga o Samoa. E alai lana ulua I selselenga I le so. O mata ina I fo I le ngalulue o ainga, ai o le malosi o le tu malo e una I ala tau whaatuanga, ma le lava o tau mafa ai o ala ngā tupe fo I ainga. Ma whaalau ilo ai to ainga o whaatuanga maati na e ese ua o la tau whaatino. Peta ina moli mawina fo I le amtanga vai aso le nei, le ulua I selenga le kale si aso fitu misiona I lalovaya. O lo la tau fo I le nasao I le whaamnatuina lava o le onus fultau sanga o Samoa. O le ulua I selselenga lea le kale si aso fitu misiona I lalovaya. Ua mawai a mano a inga taito tasi o le kale sia. I upolu nei ai o savai I e whaali ai le lato fo I langolango. I le wha moe le malo I ana ulua I selselenga. Malana sisi ngā fu olo naono se fulu. A o le I wha mawai ai le wha I ungo le masina nei. O ulua I selselenga lava ia e peon sauno le fionga le minsta o whaatu angam whai ngā whaiva. O tau la mua I wha mau popo le sunga la ule le mali e toa le ua te apula te Ivan Forsi Schmidt. O isi vaenga tau o le nei wha moe. O le mawai leo le so tanga o tangata. Ai maise o le tutu wha atasi mai ati na elo tātua tunu. Tau mafa ai o tupe maua. E whamam whale a se la le tape danga tonu wale nei wa iai le so. Ia tātou tau whiawhia le tātou ola whalangolango I mea ai mai whaku. Ia tātou tau whiawhia le tātou ola whalangolango I mea ai e tutupu ai nisi ngase tātou te lemana ia. E tofu mai lau tā vale ia le isāra tai aune. Tala lata mai tanu malala. Au vai e lo le nua te le a lo whalava mai le langa. O no whale amo mākau whauta lo whae. E ei lava le wheau whale nganga. O le whea ngainga na ave le tua ia noa e le tua tupu ni whapitau. Ma le nua o le whea ngainga o le lofa. E sa wā leo tā vale. So mai tapu o whea tonu o lo iei le iku o nua. Wa e me vole sa tato ao ia o mai. So e whamei o le o nua o lo tano le pusa o lo te. Ea. Ai o mai tā vale ni. O I tonu o tato o pisa. O iei le iku o nua e le so. O le waia so fōua tau pati mai fō I le tu malo whaleata, malana ulua I selselenga e whaia I vaiusu, I le aso tofi, no whaali I le aso fraile, ai aso to na I o le waia so fōu lava, le ulua I selselenga e whaia I a whenga. E wha mai ai I le aso le tau nuunga, o le tau wanga whangota lean amatai le waia so nei, I le whaatulanga ina o fuatanga mai le aso na nafi,
Leolo aisilia ai le fua lua e lua se lau whavalu te sima le tasi lima ia ona ai. Tulanga lua le real cat e lua iwa te sima le fitu. Tulanga tolu le yellowfin e se lau iwa tasi te sima le ono. Numero fa le baby blue e se lau limono te sima le fa lima. Lona lima le ani te bia e se lau fa fitu te sima le fa lima ona ai. Lona ono le double trouble e se lau fa lua te sima le tolu. Tu fitu le pure indulgence e se lau sfrutasi te sima le lua lima. Lona valu no e lani e valval te sima le fa. Lona iwa le sea lord e ono fitu te sima le fa. Lona se fulu le last minute lima valu te sima le valu. Se fulu tasi le doradi e lima valu te si fitu lima. Lona se fulu lua le free spirit e lima se fulu. Se fulu tolu le second chance e tolu sfulu te si lua lima. Se fulu fa le black dog cat, lua tasi te si ma le valu. Se fulu lima le tsunami, se fulu fitu te si lua lima. Lona se fulu ono le razi, se fulu lua te si ma le fitu. Lona se fulu fitu le lady saele, se fulu lua te si ma le fa. Ma le lona se fulu valu le amana, e se fulu tasi te si ma le ono. Pe ta iolo tulanga silia pea ia le mamafa ia po te le fo yo leia. Lea na futi mai e Ryan Simpson ila na malin po lana malingi e se lauli maiva te simaleiva 5 kilokalama so o tuai Craig Townsend mawala na masimasi e se fulufa te simalefa o pa futi tupua na ia mawale wahu e se fulufa te simale 5 kilokalama ma Kyle Ropoke na mawala na yellowfin e 5 te simale 1 kilokalama se taimi mawasa taunuunga o le tauvanga whangotanga ta maitai, ma le atoanga o le fwoi wha moe moe, tauvanga whangota a le sikfa lua o lua tolu i Samoa nei. Lau Samoa Entertainment TV, mas wha o poponga i le aso atai au i alo fo le tua, ai whasai fwoi.